Wah, kakak beli blind bag lagi ya. Wih, aku penasaran nih sama isinya. Kira-kira isinya apa ya? Ayo kita buka. Wih, apa itu kak? Wah, kebetulan aku sukanya warna biru kak. Iya, aku jadinya pilih warna biru. Teman-teman, kalian sukanya warna apa ini? Nah, tinggal pilih nanti dibuka. Wah, ini warna hijau. Wah, isinya. Ih, keren. Wih, cepetan kak, warna biru apa kak isinya? Aku penasaran. Nah, sekarang warna biru punya aku. Kita lihat. Wah, ih, lucu kacamata. Wah, teman-teman kalian mau nggak nih? Kalau mau like ya.